M'asal beag dubh. I gCill Mhara a bhíos nuair a chuireas aithne ar m'asal beag dubh i dtosach. Lá aonaigh a bhí ann agus bhí sé ina sheasamh ansin cois claí agus a thóin le gaoith gan aird aige ar an saol ná ag an saol air. Ach chuir mé féin suim ann ó thús. Bhí asal uaim, bhíos tuirseach den tsiúlóid, nach n-iomchróchadh seisean mé féin agus mo mhála agus mo chóta mór agus gach aon tsórt. Agus cá raibh fhios nach bhfaighinn saor go leor é. Fuaireas tuairisc an té ar leis é, ach b'éigean dom abhaile a chuartú sul má fuaireas é. Taobh amuigh de theach ósta a bhí sé, agus é ag goil dhinn ar phínneachaí. Dar phríosta, díolfadh sé an t-asal, tuige nach ndíolfadh dá bhfaigheadh sé a luach. Sea, a luach. Dheamhan thiomáinte pínn a bhí uaidh ach a luach. Agus ar ndóigh, mura chomh cráite is a bhí an saol aige, ní scarfadh sé leis go deo. Diabhal scaradh. Asal breá óg a d'fhéadfadh 20,000 a chur de go réidh sa ló. Dá bhfaigheadh sé glac coirce uair sa mhí, ní bheadh capall rása sa tír d'fhéadfadh coinneáil suas leis, deamhan capall. Chuamar beirt ag féachaint ar an asal. An moladh a thug an fear siúil dhó. Ní raibh asal ann riamh ó tháinig an chéad asal go hÉirinn, bhí chomh scafánta leis, chomh ciallmhar leis, chomh fadbhreathnaíoch leis.